Full boost ka. Knock. Good. Nice one. Sa atin to. Sa atin to. Sa atin tong sa ano man. Sa atin to man. Ano? Sa atin to. Hello. Legit. Gago ka po. Nice one. Insta. Nakasa. Sige, sige. Meron din yung small house. Yan. Okay, may nag-push pre. May nag-push sa kanila. May isa, di ba? Ay, nakansa na. Oh, kailanser. Sige, sige. Unahin mo yung part. Knock. Bagi. Right side. Right side. Watch out! Yes. Rupi, diretso ka tunnel. Babang mo ka. Uy, may nasa harap ko. Help! Uy. Narangan pa ako. Wala naman pa naman. Sabog ka, boy. Nice one. Wala, meron pa pre. Pakanto na ako. Gago. Dalawa po pala eh. Nice one. Gitna o, di gitna o. Okay, kalma, walang bala. Kalma lang, boys. Sige lang. Nasa atin yan, taas. Pressure lang natin I got pre. supplies. Nade lang, pre, nade. Oo. Baka may smoke kayo, tapunan nyo na ng smoke dito. Para mabulag. Wala pang visual, ha. Oo. Diyan sa may puno. Sa right side. Eh, dito tayo. Ito. Knock. Stains. Yan na lang. Patay naman Yung dito. stains Yung sarap na lang. Tara, pressure. Nice one.